بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала декъал йойла тхан нанас оларх, кӀант, хьайн доьзал гучубаьлча хуур ду хьуна, оха хьо муха кхиъна, оха хьо муха лелийна хьуна. Валлахи, тахана, субханаллах, баккъала и доьзал гучубаьлча хаьа вайна. Баккъал бакъ долуш, оцу вай дайша-наноша вай муха лелийна, вай муха кхиъна. Тахана вайна шуна ма-гарри. ТӀаккха 17 минот яьлча диъ долу. Иштта оцу доьзалхочо цхьаъ еза аьлча, мел хан яьлла елахь, ара а волий, хьайн мел дог ца дагӀахь, хьайна мел хала далахь, мел шийла ялахь, мел йовха ялахь, оьцу-кх доьзалхочун оьшург хӀума. Валлахи, оцу вай дайша-наноша кхин а тоьлла, кхин а гӀолехь ма лелийна вай. Тахана АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». Хьан Дала амар до хьоьга, хьан Дала боху хьоьга, Ша цхьаъ воцчунна кхин цхьанне Ӏибадат ма де, Шена цхьанне Ӏибадат деш Ша цхьаъ ве, оцу хьайн деца а, ненаца а дика а хилалахь. СубханаллахӀ. Баккъала а, меттехь, баккъала хьайн доьзал гуча а баьлла, хьайн доьзал хьо церан дезарг дала волавелча, оцу ден-ненан мах хила ма-безара муха бу хаьа хьуна. ТӀаккха оцу АллахӀ Дала: «وبالوالدين إحسانا», хьайн деций, ненаций дика хилалахь бохуш долу оцу аятах кхета ма-везара кхета-кх хьо. СубханаллахӀ, ма чӀогӀа оцу деца-ненаца дика хила дезара вай. Ма чӀогӀа оцу деца-ненан хам беш, валлахӀи, уьш дӀабевлча бен ца хаьа шуна цунна бакъдолуш долу хам. Тахана уьш дӀабевллачаьрга хатта аша: муха ду дай-наной дӀадаьлла аьлча, цара дуьйцур ду шуна бакъала а, церан хьал муха ду. ТӀаккха Дала кхидӀа Къуръанехь боху: цу шиъ доккха а хилла, цу шиннах цхьаъ доккха а хилла, хьайцани, хений даккхалле уьш бовлахь, царна уф бохуш долу дош а ма алалахь царна дуьхьал. Уьш къахка а ма белахь, уьш чегӀа а ма белахь, царна дов ма делахь, хаза долуш долу, дика долуш долу дош алалахь цаьршинна. ВаллахӀи, оцу аятах баккъала а бакъдолуш, оцу аятах баккъала а кхета ма-дезара хьакхетар ма ду. Шен доьзалхо гуча а ваьлла, оцу шен доьзалхочун дезарг ша дӀадала ваьлча, тӀаккха оцу шен дений-наний ойла йина волуш волу саг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятехь ма-аллара, алалахь цаьршинна: Дала къинхетам бойла шу шиннах, аша ма жималш кхуьуш сох ма барри аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу вай дайх а, вай нанойх а Дала къинхетам бойла, уьш ша Дала дуьненахь а, эхартахь а декъала а бойла. АллахӀ Дала оцу деций-ненаций дика а хилла, царна дала ма-дезара хьакъ дӀаделлачарах дойла-кх вай. ВаллахӀи, уьш дӀабевлча бен бакъала церан хам ца хаьа шуна. Сий делаш шайн дей, неной.